¡Qué gran idea de seguir estas espantosísimas pisadas, Doggy! ¡Sí! ¡Miren! ¡Un fantasma! ¡Está flotando sobre el agua! ¡Vayamos a investigar! ¡Está bien! Ay, Nigel, ¿qué es lo que nos habrá causado este dolor de cabeza? Hola, señores cangrejo. ¿No vieron a un fantasma? No puedo ver nada con este infame dolor de cabeza. ¡Miren! ¡Va junto a la pared! ¡Vamos! ¿Qué? ¿A dónde se fue? ¿Cómo llegó hasta allá? ¡Oh! ¡Uf, uf! ¡Rápido, ardillas! Tendrán que tomar el camino largo. ¡Qué extraño! ¡Vamos, Nori! ¡Ya voy! ¡Oye! ¡Tú! ¡Me asustaste! ¡Eso me hace enojar mucho! ¡Puedo escucharlo! ¡Se está acercando! ¡Me asustaste! ¡Me asustaste! Pero falta una hoja, Doggy. ¡Uf! Es la única hoja que Doggy no ha podido encontrar. ¿Y cómo se ve? Se ve como un arcoíris. Sí, Feliz, es la hoja arcoíris. Es una hoja muy especial y muy difícil de encontrar. ¿Podemos ayudarte a encontrarla, Doggy? Busquen bien esa hoja arcoíris, ardillas. ¡Hoja arcoíris! ¿Ah? ¿Te importaría? ¡Lo siento! No era la hoja arcoíris. ¡La encontré! ¿Es tu hoja arcoíris? ¡Uf, uf! ¡Uf! Es una hoja tigre. Ah. Aún así es una hoja muy bella. ¡Rápido! ¡Sigamos buscando! ¡Sí! ¿Es tu hoja arcoíris, Doggy? ¡Oh, uf! Es una hoja de palma, la más grande que jamás haya visto. No creo que quepa en tu libro, Doggy. ¡Oh, woof! ¿Aún no hay rastro de la hoja arcoíris, Doggy? ¡Woof! ¡Hoja arcoíris! ¿Y la hojita? Yo creo que debe estar por aquí. En algún lugar. Se puso un poco oscuro. ¿Qué es eso? ¡Quizá sea un monstruo! ¡Oh, woof! Oh.
¿Tocar? ¿Así? Woof, woof. ¡Adiós, miedosos! ¿Ratones? ¡Sí que los asustamos, Johnny! ¡Viejos! ¡Nos descubrieron! ¡Hay que salir de aquí! A mí no me asustaron. ¡Arriba! ¡Viene de allá arriba! Woof. ¡Oh, por fin! ¡Estoy salvado, por fin! Les presento a Lord Fingal del Castillo del Cielo. ¡Hola! ¿Que ya no quieres tu pijama? ¿Que quieres un vaso de leche? Muy bien. La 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 la. ¿Que ya no quieres leche? ¿Quieres que te lea algo? Buena idea. La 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 la. La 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 la. ¡Una araña! ¡Una araña! Salsa y yo vimos una araña enorme. ¿Dónde? En todos lados. Oh. ¿Es tan grande como una manzana? Más grande. ¿Como un peluche? Más grande. ¿Como una cama? Más grande. ¿Del tamaño de una casa? Hola. ¡Más grande! ¡Doggy, Doggy! ¡Doggy! Nori vio una araña más grande que una manzana. ¡Que un peluche! ¡O cama! ¡O una casa! Woof, woof, woof. Lo que las ardillas intentan decir es que hay una araña en la casa. ¡Una araña grandísima! ¡Haz algo, Doggy! Oh, woof. Descuiden, ardillas. Doggy tiene su insignia araña. Encontraremos a esa araña y la sacaremos de aquí. ¡Fiu! ¿Listo para encontrarla, Doggy? Woof. ¿Están listas las ardillas? Woof. No le temen a las arañas, ¿verdad? No lo creo. Vamos, ardillas, que comience la búsqueda. Eso quiere decir que es hora de ir a buscarla. Ribbit. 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 Woof, woof. Sí, Doggy. Este parece un buen lugar para poner la tienda. Oye, no pueden acampar aquí, viejo. Están sobre nuestro huerto de zanahorias, chicos. ¡Lo sentimos! ¿No te parece que es un buen lugar para acampar, Doggy? Woof. ¡Oigan ustedes! ¿Eh? ¡No pueden acampar aquí! ¡Es nuestro hogar! Sí, fuera de nuestro jardín. ¡Lo sentimos!
¿Aquí, Doggy? Woof. ¡Sí! ¡No! ¡Sí! ¿Ah? ¡Terminamos! Válgame, su tienda parece estar sobre la cena de las ovejas. ¿Y ahora dónde pondremos nuestra tienda, Doggy? Woof. ¡Doggy tiene una idea! ¡Ah, al fin! Durmiendo cómodos en su tienda. Sí, me gusta acampar. A mí también. Pero no puedo dormir sin el Sargento Smash. Woof, woof. ¡Smashy! ¿Me darías un vaso de agua, por favor, Doggy? ¡Ah! Se me cayó el agua. ¡Sobre mí! Doggy, necesito una toalla. Oh, woof. Rolly, estás en mi saco de dormir. Tal vez tú estás en el mío. Oh, woof. Esa es la toalla de Tag, Doggy. ¿Dónde está Sasa? Oh, woof. Doggy, deje a Sasa afuera. Woof. ¡Sasa! Doggy, me acabo de dar cuenta. Mi camiseta está mojada. Woof. ¡Agua! Eso fue muy divertido, Doggy. Woof. Ribbit. Huh? Ribbit. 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 Vaya, esto es muy extraño. ¡Qué curiosa! Sí, pero que alguien me diga por qué hay tantas ranas. Woof, woof. Woof. Sí, Doggy. Ya debemos estar muy cerca. Ribbit. ¡Hola! Creo que ahora sería un buen momento para hacer sonar la bocina, Rolly. ¡Yupi! Hola, hermano. Llegaste. Trajiste el paquete, ¿no es cierto? Woof. Genial, hermano. Síganme. Ya los está esperando. ¡Sí! Cuidado, chicos. Está un poco resbaladizo aquí. Ribbit. Está ahí dentro, maestro. Hola, corazones. ¡Chuchu! ¡Mira, te trajimos tu paquete, Chuchu! ¡Ay, queridos! Me complace que estén aquí. No se puede beber el té sin una buena galleta. El sabor. El sabor. Gracias, queridos. Ya se me habían acabado. ¿No es cierto? ¿Eres tú, Doggy? Oh, woof. Válgame. Parece que hubo un apagón. ¿Puedes arreglarlo, Doggy? Oh, woof. Por supuesto que puede, solo que tal vez le tome un poco de tiempo. Pero así no podemos ver nada. Oh, woof. ¡Ah, linternas! Buena idea, Doggy. ¡Wow! Ahora todos podrán ver en lo que Doggy investiga. Oh, woof. Las linternas son geniales. ¡Sí! ¡Enciende, apaga, enciende, apaga, enciende, apaga! Silla, rana, balón, taza de té, rana. La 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 la.
¡Cuidado! Hay algo detrás de ti. Va a comerte. Woof, woof, woof. Descuiden, ardillas. Solo es la sombra de Enid. ¿Una sombra? Así es. Todo tiene una sombra Woof. si encienden una luz sobre eso. ¡Guau! Pueden hacer cosas sorprendentes con ellas. Doggy puede enseñarles. Porque tiene su insignia de la sombra. ¡Miren! Fijen la vista. Queda tiempo para una cosa más. ¡Abrazar a Doggy! Oh. Abrazar a Doggy.